Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ gawˬ daꞈ dawˇ sha ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ le le awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ sheˍ. Bon maˍ ve video awˬ ha chi htaꞈ g'a nyi chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ cawˬ piˇ-oˬ mehˍ. Ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ nyi pon teˇ nyi biˇ sheˆ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ sheˍ tehꞈ chi hk'e te, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ taˍ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˍyaˍ. Aˍmenˍ. Awˬ yanˇ chi teˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ awˬ yanˇ ngeh chaweh tawˇ yaw shaˉ yaw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ taˍ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ chi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ oˇ teˇ pawˆ chi awˬ yawˇ g'uiˬ hk'a sheˍ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ leh uiˍ la mvuh la chehˇ ve caˬ yeˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shiˆ yeˬ hawˆ yeˬ, iˉ shiˍ yeˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ ve htaꞈ g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ yanˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le htawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ yeˬ yeˬ tawˆ la leh uiˍ la chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kanˉ hk'e jaˇ chehˇ ve g'a mawˬ chehˇ-oˬ. Nawˬ hui teˇ hpaˍ kanˉ cuˇ jaˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ-oˬ le. Awˬ ha chi htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo bon lawˬ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon awˬ shinˉ g'a piˇ-oˆ, paw sha ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a piˇ-oˆ. Nuˬ hk'oˆ g'aˇ hk'oˆ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Hu kuiˬ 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 k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, teˇ kaˬ le le maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ, kaꞈ kuiˬ hk'aiˉ kuiˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ sheˍ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ htehꞈ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, dawˇ law ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi le, mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chiˇ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo te laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw G'uiˬsha hpanˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le htaꞈ ti keu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ti k'o oˇ ve tawˆ la ve yoˬ. Aˉ hpeh yawˇ ti k'o, aˉ hpeh shiˍ nawꞈ la ve yoˬ. Aˉ hpeh yeˬ yeˬ la leh aˉ hpeh shiˍ nawꞈ la ve yoˬ. Hpui muiˉ yawˇ sheˍ keu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpui muiˉ yeˬ yeˬ la leh hpui muiˉ awˬ shiˍ nawꞈ la ve yoˬ. Caˬ shiˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ti keu piˇ teˇ yanˇ htaˇ, caˬ shiˍ caˬ hk'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ hk'awꞈ oˇ teˇ pawˆ chaw a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ bawˬ maˇ kaˆ leh g'aˇ hteꞈ kanˉ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ-aw le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ sheˍ ceh ceh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yaꞈ la sheˍ ceh ceh k'o, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ lehˬ kanˉ g'a te chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve kanˉ chi awˬ heh nuˇ muiˬ ve kanˉ yoˬ. Ngaˬ ve kanˉ lehˬ awˬ yawˇ sheˍ ve kanˉ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ yawˇ sheˍ ve le. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, chi pa taw, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 3 maˬ kaˉ naˆ 9 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve ti mi leh G'uiˬsha ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ k'oˆ ve chi awˬ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ G'uiˬsha ve ti mi leh G'uiˬsha ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi awˬ hk'aˬ hk'e le? Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi awˬ G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi awˬ G'uiˬsha ve ti mi hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve ti mi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha shiˍ keu laˇ ve bon hpawˇ shiˉ hpawˇ ve awˬ yawˇ hpehꞈ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ve awˬ yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ yeˬ yeˬ la leh uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ shiˍ nawꞈ la leh, 30 pun 60 pun 100 pun awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la leh, mvuhˇ naw ma Awˬ pa G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve yehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve bon yehˬ hpehꞈ ve nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha hk'aw lo tcuhˆ k'ai ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ maˬ chaw hk'a peu-eˬ hk'oˆ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Caˇ vuiˬ yuˬ leh maˇ g'a. Hpu shi mawˇ jehˬ hk'aˬ ma cawˬ ve chaw kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha maˇ cawˬ k'o a hk'e le yoˬ. Shehˆ shiˍ hk'oˆ lo yehˬ te ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo sha hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a ve teˇ ceuˬ k'o, shehˉ shiˍ awˬ hk'oˆ lo shehˉ de hk'oˆ lo yehˬ te ve yehˬ te paˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hui maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ lo, awˬ hk'oˆ kaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chaw, Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ 3 maˬ kaˉ naˆ 16 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve teˇ nyi, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh ceh Hkriꞈ yaˇ maˇ g'a hpehꞈ chehˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve htaꞈ ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ g'a haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, peˬ ve ba ve g'a la ve awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ g'a ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'oˆ lo yonˍ ve kaꞈ k'awꞈ maˇ la chehˇ ve yoˬ. A menˇ, Haˍleˍluˆyaˍ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ haˍ tuˬ a loˍ, ciˇ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ a loˍ. Dawˇ haˍ tuˬ cawˬ la puiˉ kaꞈ mvuhˇ haw meuˇ baˬ e puiˉ a. Dawˇ haˍ tuˬ oˇ ve chaw vaꞈ hpuiˉ hk'a shuˍ shuˍ, vaꞈ hpuiˉ shaˆ hk'a shuˍ shuˍ mvuhˇ haw meuˇ baˬ e ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve dawˇ law kuiˬ chaw teˇ maˬ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ venˇbaˆ htaꞈ pa taw moˬ naˆ awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve venˇbaˆ oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ baˬ k'ai peuˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ hkeu ve teˇ ceuˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo g'a ponˬ leh hkeu ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve yoˬ. Lawˇ kiˍ lawˇ kaˆ htaˇ hkeu ve teˇ ceuˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hawˉ lo g'a ponˬ ve yoˬ. Hkeu ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yuˬ baˬ laˇ peuˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo yuˬ baˬ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haˍ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ hk'e le hpehꞈ la ve yoˬ. Haˍ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ hk'e le paw la ve yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ leh nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo paw la ve haˍ g'awˇ jaˇ ve teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a paw la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ ve chaw nawˬ leh ngaˬ ve haˍ ve g'awˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ baˬ k'ai peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ ve lawꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu geh teˇ geh Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te maˇ piˇ laˇ tuˬ laˇ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ mvuhˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nuˇ cuˇ g'uiˬ leh pehˇ g'uiˬ yaꞈ la chehˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha shiˍ k'ai piˇ ve yoˬ. Awˬ shiˉ awˬ ka htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon cawˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ laˇ ve yonˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a yonˍ cawˇ ve yoˬ. Moˬ naˆ awˬ hk'aw lo ponˬ ve yonˍ hk'aˇ teˇ maˬ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, hkeu ve teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ peuˬ. Le, haˍ g'awˇ ve teˇ maˬ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ k'ai laˇ peuˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ k'ai laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, chehˇ sha jaˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Chehˇ sha jaˇ. Ngaˬ awˬ to lehˬ a shaꞈ hk'aˬ ma gaˬ ve ngaˬ maˇ shiˍ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, Saˍ laꞈ nawˬ a shaꞈ hk'aˬ ma gaˬ ve le ceˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ piˇ chaw, a shaꞈ htaꞈ taˇ na laˇ sheˍ. Awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ nyi laˇ sheˍ. Ngaˬ awˬ to a shaꞈ hk'aˬ ma gaˬ ve tehꞈ tehꞈ ve ngaˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chehˇ k'ai ve ceh tiˉ shiˍ ve awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ co ha teꞈ ve co co taiˍ taiˍ a shaꞈ cawˬ peuˬ. Maˇ lehˬ puiˉ ve a shaꞈ cawˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ jaˇ. Naˬ ve gawˬ ve G'uiˬsha yuˬ baˬ k'ai laˇ peuˬ. Naˬ ve gawˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ yanˇ ca naˬ ve maˇ heˆ k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ naˬ tcuhˉ naˬ loˆ ve a naˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ k'ai laˇ peuˬ ve htaꞈ kaꞈ, naˬ ve gawˬ ve awˬ pon kaꞈ chi hk'e te ngaˬ hui g'a k'awꞈ yonˍ htehˍ piˇ cawˇ ve mehˍ. Moˬ naˆ awˬ hk'aw lo ponˬ ve yonˍ hk'aˇ teˇ k'o teˇ g'aˇ le le yonˍ puiˉ aˆ. Yaꞈ hk'aˇ hkeu ve teˇ ceuˬ, chi ve te a k'o, oˇ hk'e hpehꞈ la hehˉ aw, zuhꞈ maˆ maˇ daꞈ k'o oˇ hk'e hpehꞈ la hehˉ aw, maˇ heˆ k'o chi hk'e te a k'o chi hk'e hpehꞈ la, hkeu ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha yuˬ baˬ k'ai laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, haˍ ve g'awˇ ve kaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ k'ai laˇ peuˬ. Haˍ ve g'awˇ ve, naˬ ve gawˬ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ baˬ k'ai laˇ peuˬ. Ngaˬ hui teˇ nyi le ngaˬ hui shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw te leh ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ laˇ ve biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ cawˇ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, ha lehˬ dawˇ sha ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chaw kaꞈ g'a la ve chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo, awˬ bon awˬ shinˉ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ, awˬ tehˬ awˬ na mehˆ shiˍ g'a mawˬ leh g'a haꞈ yuˬ caˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a gaˬ la ve awˬ ceuˬ, awˬ to awˬ hk'aw lo g'a haꞈ yuˬ la ve chi awˬ, G'uiˬsha bon htaꞈ leuˉ leh teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htehꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi htaꞈ pa taw, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ kaˉ naˆ 4 maˬ kaˉ naˆ 4 leh 7 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ ce. Ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a dehꞈ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ le, ngaˬ hui nyi ma taˍ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a peˬ pa cawˇ ve yoˬ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh peˬ ve pa ve maˇ g'a k'o maˇ heˆ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh shu aꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ beuꞈ chehˇ leh shu htaꞈ a caˇ cawˬ leh, shu venˇbaˆ hpehˇ htaˇ venˇbaˆ hpehˇ piˇ-a k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Shu venˇbaˆ hpehˇ maˇ hpehˇ ve ngaˬ maˇ shiˍ. Ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ hpehˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ shu ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ leh, ngaˬ shu htaꞈ haꞈ piˇ, ngaˬ shu awˬ pon bon lawˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, nawˬ leh ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a tawˆ la cawˇ ve, nyi ma uiˍ ve mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, laꞈ ka awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ baˬ k'ai laˇ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo leuˉ leh g'a tawˆ la cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ shu awˬ hkuiˉ puiˍ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e sha, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve ti mi leh G'uiˬsha ve yehˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Chi pa taw G'uiˬsha ve ti mi awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ nawꞈ a piˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meuꞈ jaˇ leh, awˬ meuꞈ jaˇ leh, awˬ meuꞈ jaˇ leh awˬ hk'aw, iˉ shiˍ cehˬ teˇ maˬ htaꞈ ca nyi ve yoˬ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ htaꞈ taˍ leh awˬ shiˍ taˇ nawꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ nawꞈ cehˬ oˇ ve chi awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi gaˬ leh ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ nawꞈ k'ai guˇ k'ai lo ce. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve chi awˬ yawˇ tawˆ baˬ tuˬ yoˬ ce. Awˬ shiˍ nawꞈ ve k'o leuˉ leh awˬ shiˍ nawꞈ maˇ la tuˬ, yawˇ kehˬ leh shaw k'awꞈ gu shawˍ te piˇ tuˬ yoˬ ce. Chi pa taw awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la tuˬ ve chi awˬ hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ shiˍ awˬ nu le naˍ baꞈ teˇ, naˍ baꞈ teˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a nawꞈ la cawˇ ve chaw, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ve, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu awˬ shiˍ awˬ nu hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu, awˬ shiˍ awˬ lawn, haꞈ pehnˇ ve ha lehˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve dawˇ shiˍ gaˇ shiˍ ve shu awˬ k'o daꞈ ve htaꞈ te ve, ha k'aˉ puiˉ ve, a shu awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la cawˇ ve mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chaw, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw nyi ma maˇ luˬ leh g'aˇ hteꞈ te ve, g'a caˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ g'a caˇ ve maˇ k'oˆ, ha pa hpfuhˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, ha pa hpfuhˇ maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ g'a te ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo ha pa hpfuhˇ caˇ leh G'uiˬsha kanˉ nyiˇ chi hk'awꞈ hk'e te-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'uiˬ chiˇ beuꞈ ha pa hpfuhˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma lo yaꞈ la ve ha pa hpfuhˇ htaꞈ k'awꞈ caˇ chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ piˇ laˇ ve ha pa hpfuhˇ, ha pa hpfuhˇ htaꞈ maˇ caˇ le. G'uiˬsha mvuhˇ naw ma piˇ laˇ ve ha pa hpfuhˇ htaꞈ caˇ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ yaꞈ la leh, teˇ nyi le, teˇ ha pa le, teˇ hk'awꞈ le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ-aw. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ taˇ leuˉ mehˍ. Chi pa taw 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 6 maˬ, a ciˉ ceh tiˉ sheˍ ve chaw a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve chaw maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi beuꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ te chehˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ awˬ yawˇ g'uiˬ hk'a ce, awˬ yawˇ g'uiˬ hk'a teˇ hpaˍ ti keu chehˇ ve kaꞈ, maˇ chaweh ti keu, maˇ chaweh ti keu, maˇ chaweh ti keu, maˇ chaweh ti keu teˇ hk'awꞈ uˉ ma caˇ tuˬ ve shu aꞈ kaꞈ k'awꞈ taˇ piˇ tuˬ, G'uiˬsha awˬ pon kanˉ k'awꞈ te tuˬ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ yehˬ k'a, yehˬ yaˇ k'a yaˇ g'a caˇ tuˬ ve awˬ pon kaꞈ maˇ chaweh ti keu, maˇ chaweh ti keu, taˇ bawˬ, taˇ bawˬ, taˇ bawˬ. Piˇ g'awˆ nyiˇ hk'a shuˍ shuˍ taˇ bawˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, g'aˇ hteꞈ ti keu g'aˇ hteꞈ sheˍ keu mehˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ le, ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ, g'uiˬ chehˇ awˬ hk'aw lo bon maˍ piˇ laˬ ve chi awˬ hk'awꞈ hpaˆ gaˬ la peuˬ mehˍ. Awˬ hk'awꞈ hpaˆ ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ e chehˇ ve yoˬ mehˍ. Bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ awˬ yawˇ sheˍ ve yoˬ. Bon hkawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve yoˬ mehˍ. Bon hkawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve yoˬ. Maˇ bawˬ maˇ kaˆ leh, maˇ chaweh sheˍ ve yoˬ mehˍ. Maˇ chaweh, g'aˇ maˇ chaweh sheˍ k'o maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Maˇ chaweh sheˍ k'o maˇ chaweh k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ k'o a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, saˍ laꞈ te a paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hk'awꞈ oˇ, teˇ shiˉ teˇ pawehˇ ceh bon maˍ ve maˇ lawꞈ mehˍ. Teˇ shiˉ nyiˇ pawehˇ ceh bon maˍ ve kaꞈ maˇ lawꞈ sheˍ. Teˇ shiˉ shehˆ pawehˇ ceh bon maˍ ve kaꞈ maˇ lawꞈ sheˍ. Teˇ nyi le bon maˍ cawˇ a ve, teˇ nyi le awˬ yawˇ sheˍ cawˇ ve mehˍ laˇ. Teˇ nyi le awˬ yawˇ sheˍ cawˇ ve. Chi pa taw, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chi beuꞈ a nyi chehˇ ve k'o, nawˬ awˬ to bon maˍ tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ yuˬ tawˆ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ hkui tcuhˉ teh leh bon hk'a dehꞈ lawˬ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tcuh leh aˬ htoꞈ ma maˍ tcuh laˇ ve htaꞈ hk'a shehˍ nawˬ g'a ca ve mehˍ. Hk'a shehˍ nawˬ g'a kaˇ piˇ lawˬ ve mehˍ. Chi pa taw bon hkawˇ maˍ tuˬ ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ sheˍ. Liꞈ hpu g'aw leh bon hkawˇ maˍ tuˬ ve kaꞈ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ sheˍ. Chi pa taw, haꞈ yuˬ paˍ kaꞈ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ, hk'a dehꞈ uiˍ la mvuh la yeˬ la piˇ, miˬguiˬ hk'oˆ ve htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi leh miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ ceh tiˉ tehˬ aˉ leh teˇ nyi k'o a shu awˬ to awˬ to kawehˇ tawˆ k'ai ve taˇ hpehꞈ piˇ. Yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ naˍ manˇ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, bon hkawˇ awˬ yawˇ hk'a dehꞈ pfuhˇ keunˍ taˍ. Bon hkawˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu tawˆ la piˇ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ shu tcuh laˇ kaꞈ te, maˇ tcuh laˇ kaꞈ te le. Taˇ ve loˍ ve kaꞈ shu keu tcuh laˇ kaꞈ taˇ piˇ, maˇ keu tcuh laˇ kaꞈ taˇ piˇ le. Maˇ keu tcuh laˇ kaꞈ bon hkawˇ awˬ yawˇ sheˍ. Hko taˇ shiˉ taˇ awˬ yawˇ sheˍ, bon lawˬ ve awˬ yawˇ sheˍ, haꞈ pehnˇ ve awˬ yawˇ sheˍ, yonˍ ve awˬ yawˇ sheˍ, dawˇ law ve awˬ yawˇ sheˍ mehˍ. Awˬ yawˇ sheˍ ve awˬ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ a laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ nyi le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ yawˇ sheˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ sheˍ. Caˇ leh g'aꞈ leh g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ hk'a dehꞈ taˇ piˇ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ taˇ piˇ. Nawˬ paˇ nawˬ keu chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ. Nawˬ paˇ nawˬ keu chehˇ ve yaˇ cuˬ shi mehˇchawˇma kaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, leuˉ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ htehˍ gaˇ ve chaw, yaꞈ sho ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ leuˉ leh a yeˇ uiˍ ve teˇ maˬ cawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw chi teˇ pawˆ ngaˬ k'oꞈ e yoˬ, ngaˬ k'oꞈ e leh awˬ hk'aw ga laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ ha hpu htaꞈ peu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ ha hpu laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ nyi le g'awˬ yuˬ shehˍ leh ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve chaw daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ yawˇ sheˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ awˬ yawˇ sheˍ keu, g'aˇ hteꞈ i keu le. Chi hk'a shuˍ shuˍ co ha hpawˇ ve kaꞈ nawˬ ve naˍ paw awˬ hk'aw lo awˬ yawˇ sheˍ keu laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na sheˍ. Nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ doˆ taˍ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo, yonˍ ve awˬ hk'aw lo co ha g'uiˬ tuˉ tawˆ la leh awˬ hk'aw, shu kaꞈ co ha iˉ kaˆ g'a piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teꞈ la nawˇ la piˇ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ le le ha lehˬ chehˇ, teˇ g'aˇ le le gawˬ daꞈ dawˇ sha ve cawˬ piˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ nyi le, teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo, teˇ yehˬ le awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ gawˬ leh cawˬ piˇ sheˍ. A menˬ.